tutti, se siamo pronti diciamo che possiamo anche iniziare. Finalmente quest'anno siamo riusciti a coronare un sogno che era quello di avere Rossella qui con noi e quindi ci fa veramente piacere avere una nostra compaesana insomma, che è, è qui in questa occasione per celebrare anche la ricorrenza della festa della donna. Uno perché appunto a livello come nome e quant'altro è conosciuta al di fuori anche della, della nostra regione e comunque ha una, una fama che ormai appunto è nota a tutti quanti e poi appunto anche come masullesi siamo orgogliosi appunto di sapere che qualcuno del nostro paese ha anche raggiunto questi livelli. Ringraziamo il Teatro del Segno che appunto ha, ha accolto il nostro invito e diciamo che è ormai da diversi anni che ci troviamo in occasione della festa della donna a ricordare appunto eh, questa, questa ricorrenza e a celebrare questa giornata. Qualcuno mi diceva ma perché si fa festa appunto per la festa della donna? Allora in realtà eh, non è, eh, o perlomeno eh, non diventa soltanto un'occasione di festa quanto più che altro un momento di riflessione, come abbiamo sempre detto da anni, per ricordare anche come siamo arrivati ad avere tutto sommato anche eh, forse l'autonomia o l'indipendenza o comunque a vivere diciamo oggi nella situazione in cui le donne appunto del nostro tempo vivono. E diciamo che allora la donna quindi non, come diceva Benigni, eh, non è eh, lì per essere in qualche modo sottomessa né per dominare o per prevaricare sull'uomo, quanto piuttosto per collaborare appunto eh, con l'uomo stesso a quelli che sono i progetti appunto a livello generale. Questo allora diciamo che eh, siamo abituati a fare 100.000 lavori anche a casa per dire le cose che si fanno abbracciano un po' i vari settori, dice eh, la donna non è mamma, è mamma ma non è solo mamma, è moglie, lavora, è casalinga, è autista, è maestra, insomma tutti i vari ruoli che siamo abituati ad interpretare. Al di là di tutto però dobbiamo ricordarci anche che dobbiamo ringraziare spesso anche gli uomini, i compagni, i mariti, gli amici che ci aiutano e ci sostengono e spesso e volentieri devo dire che grazie a loro se riusciamo a realizzare e, ad, e a fare anche quello che in qualche modo anche le donne appunto fanno. Quindi grazie a tutti, speriamo di passare una giornata, una serata piacevole tutti insieme. Le donne dell'amministrazione insomma ci sono tutte quante riunite, ieri chi ha avuto modo di vederle all'opera si sono anche cimentate in una partita di pallavolo amatoriale, abbiamo dei talenti nascosti, quindi speriamo di coltivarli anche in futuro. Gaia, eh, non so se vogliono aggiungere qualcos'altro. Solo due parole, appunto quello che stava dicendo Carla, oggi concludiamo i festeggiamenti per, i festeggiamenti, insomma, tra virgolette, per la festa della donna, ieri con questa partita amatoriale delle donne di Masullas, tra cui gli amministratori, eh, ma non solo, perché c'era anche per esempio Laura, l'assistente sociale, cioè erano diverse le mamme, insomma alcune eh, rappresentanze delle, delle associazioni di Masullas, donne, e quindi abbiamo fatto questa partita a 7-7 particolare, ma non volevano finire, ecco. E, e niente, anche per me è un onore avere qua in paese a Masullas Rossella Fa, che non, non conoscevo ancora, ho avuto eh, il piacere di conoscerla prima quando sono arrivata, insomma, e finalmente eh, l'abbiamo, siamo riusciti a portarla a Masullas. Posso anticipare ehm, eh, questo, che eh, dal 14 di marzo al 24 di maggio eh, avremo 2 mesi e 10 giorni di intensa attività culturale al Geomuseo Monte Arci perché ci sarà una importantissima mostra dal titolo Alla conquista del cielo, dai dinosauri a Leonardo, cioè l'evoluzione del volo da parte prima animale e poi lo studio che ha fatto Leonardo da Vinci. Quindi è importante saperlo sia per i masullesi che potranno godere di questa, mostra, di questo evento che si terrà a Masullas, ma anche le persone che vengono da fuori, insomma. E nient'altro. Adesso lasciamo agli attori la loro commedia. La preoccupazione che mi ricada, questa prega che si dà di vai, ma spero su bene che avete anche io, ma no, cioè, non è tonto pregi anche che scelti che è morto proprio è Santo Lucio, non ci pensai, eh? A lo consigliai bene proprio, eh? Ciao, la goccio. Va, va. Come ad andare, ad andare. Non sono mai preoccupata però, eh. E questo è secondo me. E questo è fatto, e questo è dove ne ho. E no. A posto, a posto. Oh! Ehi! Perfetto, se no? Andate a di mai o no, saprei oggi? Perfetto, comincia a sapere cassa ronca, eh? No, Sopravvendita! Sopravvendita! Cicco No, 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 non lo intendi. No, sapore Deus, no, perfetto, eh? Ah no, è una cosa troppo importante questa di saprega oggi. Ah, balla. Lasciami che sono concentrato. Ah, mi sono ubicata pure una punta di billetto. Una punta di pichete. Olio traballare su, eh? No, no, ma dammi da. Non sai che se sa conca come ti fai tu, sempre, sei sempre fuori dentro, sempre fuori dentro, eh? No, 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 no. Dammi da barre no, mi da barre no, CT, proprio CT. Sto fammi sta carità. Ah, no, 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 no. Perfetto, però CT, eh? Tocca. Tuppata. A Senghizzo, da, da, da l'intendi di Senghizzo. Questa è sta mere mia. No, ma... Aspetta, là che sei su Pazzeracca, eh? Non è che sei se... Oh, mamma mia. Te questo papirotto che c'è, no? No, nulla, nulla. C'ho due ben una picciocchetta. Nulla, ben una picciocchetta sono... E chi ne è questo picciocchetta? Non riuscivo, questa deve... Sa filla de cussa, cumenti si zerriat, cussa chi portat is dentis totus. Ah, sa filla de una chi portat is dentis, mo nci dd'apu cumpresu. E beni at nau, at nau. E ita dda nant a custa piciochedda? Non ddu sciu cumenti si zerriat. Ma seus in binticincu in bidda, te. E predi Antiogu, e beni a custa piciochedda a sonai su portali e m'at nau, at nau mama su mandau. E ita ddu at? Ita ndi sciu, no est importanti imoi. Perpetua? E dai, dai. As giai segau sa conca, eh? Eh, eh, eh. Lassami traballai ca seu cuncentrau ca seu nervosu. Predi Antiogu. Perpetua seu nervosu, eh? Depeus arrepassai sa preiga. Arrepassai sa prega. Duncas. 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 Dai, dai. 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 Studai is telefoninus, ca no si scit mai. Duncas deu. Dai, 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 dai che. E cinturidda! Eh, dai, dai, seu abetendi. Eh, eh, dai, dai, ca seu, seu tropu, seu tropu preocupada, seu tropu preocupada po custa cosa de sa prega. Ai, mamma mia, là, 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 là. Po praxeri! Ai, ca custa ansia, ansia propriu, leggia, eh, Ti pongio sa mesa a collettu, eh. Eh, no, collettu. Dai, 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 dai. Duncas deu Capa andu a sartai e ti fatzu una cosa diaici, ti fatzu Populu de Masuddas. No. No. No, no, no. Beda est no. Chi fustei mi ddu permittit. Est tropu lègiu chi fustei si ponit, no est po stroci, eh, no est po stroci, ma chi fustei si ponit diaici no. Populu de Masuddas. Ma cumenti ti permittit, na? Non est narendi nudda. Fustei si depit ponni, chi mi permittit, eh. Eh, totu chi no ti ddu permittit, ma ti fas su propriu. Tocat ite. Permittit. Deu bia chi fustei si poniat diaici, na. Ddu castiant. Tipu Giulio Cesare. E a tipu, eh. Iat a nai diaici, propriu a a ogu lègiu, eh. Diaici. A a mimmi a ogu lègiu. A ogu lègiu, fustei a sa genti, apu nau. A nai diaici, na. Populu de Masuddas, no est populu de Masuddas. Ma cumenti ti permitis? Totu incruau, est lègiu. Bessimi! Strantaxu depit essi fustei, si depit biri s'imponèntzia, Ma va, eh, depit essi bellu diaici cumenti unu Gesù Cristu. Eh! Eresia! Eh, eh. A ddu provai pagu pagu, bessit mellus, segundu mei, eh. Ddu provai su chi nau eo. Eh. Tipu Napoleoni, is triunfus. Po mei bastu chi ti scitas. Deu mi scitu, mi scitu e non seu scitia. Seus. Po chi non seu scitia, seu innoi totu s'ora citia, ma po essi scitia. Seu unu cuartu 'e ora chi seu intrau no apu ancora nau nudda, mancu mali chi no ddu at genti. Deu abarru citia. Toca, mi pòngiu su copioni, ddu tenis? Eh, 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 eh. Mi pòngiu strantaxu. Eh, beni. Diaici, tipu. Deretu. M'acidrinu. E ddi fatzu. Populu de Masuddas! Bellu, est bellu, est prus bellu diaici, est prus bellu, eh. Capada frucili, eh? Stizia ddu tenit! Populu de Masuddas! Chi a s'ora de acuiai is cabois e is puddas basseis a scrucullai, dona meda atentzioni a totu su chi si nau, s'apa tenni arrexoni de circai is crabas mias ca funt giai duas bias chi dd'apu fatu notoriu e custu at essi su tertzu e ùrtimu monitoriu, ma Nasci! No ti pòngias a mesu, sempri, sempri, sempri. Dd'olit cuncentratzioni. Ma ddu torraus a manastai podriri de Munsennori. Immoi deu emu a bessiri de sartai e tui s'emu a castiai mali propriu cun cussu arrisixeddu mau, no? Ddus emu a castiai diaici po ddus fai a timi. E mancai pagu pagu emu spranta po pagu pagu a fai. Diaici. No no. No no giai no. Po cussus chi no ddu scint. Po cussus chi no ddu scint. Obrescendi sa dì binti de su mesi chi ddu at bessiu, in d'una notte 'e scuriu, a is duas oras po is tresi, facci a spanigadroxu, fuant prus de cincu o ses, chi, a pistola e a scupetta, passaus funt in generetta, s'eca ant assatillau e is crabas mi nd'ant liau e mindi su ficadu auncas Artzieus sa 'oxi! Is crabas fuant doxi, sentza chi siant contadas cuatru brabeis angiadas e atras tres allatantis, chi cincu diis innantis po essi tropu pitias Si ddu fuant istruias sceadadas. Mischinas. Ddu fut u' angioneddu, sena de tenni s'annu, chi a pasci su scureddu no podiat mancu bessì, ni a mangianu ni a merì, ca ddi luxiat su pilu de cantu fuat grassu. Ddua fut su mascu mannu, ddu fut su mascu 'e ghia e u' atru chi ndi teniat, chi donni annu po Pasca Sena nudda de malu. Bravu, tocat a ddu sottolineai custu. Sena nudda de malu. Bravu, bravu, bravu. A una gomai mia ndi ddi fadiat s'arregalu. Custu est su totu. E po tali sinnali portant is pegus mius totus sa guturada. Portat su crabu sou po su chi essi fatu scidu. Sonalla e pitaiou. Su tontu. Su tontu. Su tontu. Su tontu. Su tontu. A no ai sonau candu ti dd'ant liau. Ah! Ah! Ndi fua bessiu cun sa daga! E cun is trumbois! Ca si dd'ant'essi cagaus po fintzas is cratzois! Mi fait sangu in manu, mi nc'atzat su sangu a conca. Mi, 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 su totu diaici. No, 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 vostè si dda pigat tropu, eh. No est carattere miu, no est carattere miu. Eh, no, no, no. Torras a nai. Chietu, eh. Sigheus, ca non mi 'ollu imbidrigai. Eh, sigheus a nai. Eus fatu s'elencu de is crabas. Eh. Eus cantau is brabeis. Is brabeis fuant nieddas. E portant po sinnali is origas ispitzadeddas. Una dd'ant lassada. Una ca fut totu arrungiosa, screpada e tziddicosa. Ah? Ah? Ca po essi a su scuriu prus profundu no portant mancu s'ogu puntu. Eh! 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 Ma chi mi ndi fut acatau! Nc'at chi sa paraula! Questa si dda pigat tropu, tropu, eh, depit abarrai chietu a ddi nai is. cosas diaici propriu fridu, cumprendi? Seu bidendi totu biriglias. Vostè si dda pigat tropu a coru propriu, eh. Coru ti si pigat. Torreus a passu, dai, dai. Nci dda potzu fai deu, no? No, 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 eh che gei nci dda fait vostè, ah balla. Duncas, sigheus s'elencu, ca ant a spaciai. Eh, dai, Ddu at fut su mascu sanau. Su mascu sanau. Prima fiat mobàdiu. A pustis dd'ant sanau. Mancai nc'est calincunu chi non est de Masuddas. Ddu fut su mascu sanau ca dogni annu dd'ociat po Santu Liberau e po tali sinnali fut a manta pinturina e portàt sciadau unu ogu scioppau de una puntura 'e ispina. Eccu totu. E in concrusioni! Basciu pena de scomunioni. Funt totus obrigaus a ndi fai relatzioni in curia o in cunfessioni. Chini at essi chi si 'ollat a ddu depit annuntziai est obrigau a marolla. Bellu, bellu, Prus de custu ca. Bellu, bellu, po essi bellu, praticamenti, oh, diaici est bellissimu propriu. Eh, ma est tropu traballosu. Eh, est una preda, no est chi est, est tropu, no, ma est bellu, est bellu, fustei propriu ci fait una bella figura, propriu s'imponenza. Custu est su logu miu. Però, chi fustei mi ddu permittit. Baba. Chi fustei mi ddu permittit, cumenti fustei arribat innoi a nai custa cosa, Deu mi nci pesu, strantaxu. Strantaxu. Atzu, stratzu, diaici e mi pongiu a cantai. Ma ita est tocada a tui? Mi pongiu a cantai po donai a sa genti, intendeis s'arrexonamentu, po donai a sa genti su tempus de nci pentzai. Pentzai? Ma ita ses narendi? A sa cunfessioni chi depint fai. Ma poita depit cantai? Ita est una festa? Predi Antiogu, tocat a ascurtai. E ita cantas, tocat a intendi, ita cantas? Sa genti at intendiu totu custa cosa chi at nau fustei, no? Totu s'elencu de is pegus, eccetera. E deu mi pongiu a cantai is gocius de Sant'Antoni chi est su protetori de is isdorrobaus. Mai intendia custa cosa, su protetori? Apu studiau teologia mai intendiu. Tu sciacuas mudandas a frumini. Dd'apu ligiu in unu libru sa vita de. Ma chi no sciu ligi. Certu chi sciu ligi, va va, sciu ligi in latinu puru. Cument'est custa cantzoni? Sa cantzoni poneus Poneus, ddu naraus a tziu Pepi Carta si ponit a su organettu e sonat e sonat e deu cantu is gocius depeus imaginai imoi no? Eh perfettu, torru a nai una cosa, m'at postu strantaxu, m'at fatu tzerriai, tui cantas, custa no est sa recita de is mongias de s'asilu no? No, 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 certu, certu, certu No, deu seu ddu seu fadendi sceti po fustei. E intendeus sa cantzoni, no, intendi sa cantzoni. Ma a intendi su ragionamentu, diaici sa genti tenit su tempus, cumenti deu cantu, Fais diaici tui. Diaici deu cantu. Poneus chi tziu Pepe Carta siat cantendi, seu sonendi, dai, dai, dai. Poneus, no. Antoi santu gloriosu protetori de sa cosa furada a sa genti chi dd'abitàt fadendi a penitèntzia ca s'acurtzat giai sa passèntzia de su meri che Lassami nai una cosa, lassami nai una cosa perpetua, deu pentzu chi si is ladronis intendint una cantzoni diaici cantada de tui in custa manera, cunfessint subitu. In su momentu. Poita cosa 'e timmi de averas. Però, però is fueddus funt bellus, funt sacrus, s'intendit, funt cosa santa. E deu pentzu, pentzu eh, chi s'idea chi at tentu siat una bona bidea. Infatti mi fait spantu chi dd'apat tenta tui. Mi fait spantu, però deu pentzu chi cumenti sa genti, deu ti fatzu s'elencu, sa genti intendit, tandu ita fait sa genti? Interrogat sa cuscientzia. E dd'ant a nai totus, apu fatu beni, apu fatu mali a ndi liai is crabas, a ndi liai is angionis, apu fatu beni, apu fatu, apu fatu mali. E intzandus ddis 'enit custa cosa de pentimentu e torrant, torrant a trobis, a mi ndi portai totu, cantendu, no, faint unu grandissimu processioni diaici, scusi di sì, scusi di sì, predi Antiogu, scusi di sì, e portant angionis, is pegus, mancai po interessu cancunu procu puru, deu pentzu, no, est una bona bidea, beh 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 beh, si dda sinnaus custu in su copioni, si dda ponimus. Però dda, però femu pentzendi, Antiogu. Eh eh. E chi si nd'abarrant totu citius, fustei ita fait? No, no creu, no creu, no creu. No creu mancu eo, no, no creu, però, però poneus, poneus contu, chi si nd'abarrant totu citius, fustei ita fait? Chi si nd'abarrant citius? Eh. Beh, chi si nd'abarrant totu citius, 'olit nai ca cust'orta mi connoscint is casciabis de fundu a mimi. Poita chi si nd'abarrant totus citius, deu passu ainnantis e ddis nau, Populu disdicciau! Temerariu e prepotenti chi no lassas sa cosa a logu, ascutta e poni a menti. Populu archiladori! Bell'archiladori, tropu bellu, tropu bellu! Abbandonau de giai de sa mau de su Criadori, Torrant a penitenzia! Si mi ti coi no ti sboddias de is peccaus de cuscienzia, s'incappa ti ddui troddias. Ischilliori cun totus tiaus, is tiaueddus, essendu, ah? Bellu, È bellu, è bellu, è bellu. Però mi parrit lègiu chi fustei mi ddu permitit. Chi deu ti ddu permitu. Mi parrit lègiu a chistionai de troddius in Poita tui pentzas chi deu candu seu fendi sa prega non mi nd'acatu ca in cresia puru. Però no fait a At essi puru, at essi puru, però est lègiu, poita sa genti mancai si ponit a arri. Ita c'intrat s'arri? Ma poita si podit chistionai de su tiau de su troddiu no? Ma de su tiau est una cosa, ma de su troddiu sa genti si ponit a arri. Chi si ponint a arri Non si ponint a arriri. Poita su tiau est lègiu, ma deu connosciu genti chi troddiendi puru. Fait prus a timi de su tiau. Non mi tochis chi mi mi 'onat fastidiu. Mi fait fastidiu mi tocai. Apu cumprendiu. Mi fa fastidio. Va va. Femu nai chi mi potzu permiti. Chi sa genti si ponit a arri, fustei, ita narat E. Ita c'est de arri, chi si ponint a arri ddis nau. Ita naras? Mincia ca s'abassius! Ah! Infangaus fintzas a su bruncu in dogna sott'e peccau! Mincia chi s'at parau! Oh, fammi caffè, fammi. È troppo, è troppo, è troppo. Tengiu su coro, parit chi portu u lepuru in su coro. È troppo diaici, Fradi Antiogu, custa est depit tenni cumpassioni. Cumpassioni? Cumpassioni, custa est genti semplici. Ah, est genti semplici? E mi dd'ant pigau totu, ita chi fiant cumplicaus? O mancu mali ca funt semplicis. Est genti semplici, tenei cumpassioni. Cumpassioni? Deu non ndi tengu cumpassioni poita custus funt malupentzadoris. Malupentzadoris! Nc'est nudda de arriri, signora. Chini? Ti portu a pabas comenti unu ladroni. Chini? Malu pensadori. 'Ogat famas a su 'ixinu narendu ca frai Crispinu a is oras prus serchetas Aturat fendu mariettas, ah! E chi dd'at agatau su cravu gioghendu cun sa pobidda, candu ca totu sa 'idda ddu depit arraspetai! Ca issu sciadau arrancu de gunnedda non ndi dd'est andau. E a mimmi? E a mimmi? Non mi nd'eis 'ogau? Aici si ndi 'oghint is ogus e s'abe su figau chi a mesu dì tocau e mi ndi seu abarrau cun mai prudèntzia a fai su meigama candu ca sa poborita no portat mancu dentis sentza contai is atrus inconvenientis no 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 Seis 'osatrus is brebantis, bagadias e bagadius, chi a sa scusa e a su scuru nci esseis a manu muru candu no ddu est babbai, ca tengiu fintzas bregungia de ddu nai benzartai! Ma no ddu iscì ca ddu est s'inferru! A no tenni paura de cussa bestia 'e Lutziferru! E no ddu bieis pintau ca portat su frucaxu e sa coa De atraxu cun farruncas de intruxu ca de pai a coixedda cun is ungas de moenti a cropas de su trapenti ca portat seti concas. Mamma mia! Satana! Satana! Essinde a foras de cussu fossu prefundu e ingiriamidda a tundu custa 'idda 'e framassois ca ti ddu cumandu 'eu! Tentazione! Mi nci disse, eh? E ita giogu ddu fait su diaueddu? Ah! A su sessu femmininu Gli diat prumu scallau. A su sessu masculinu gli ddi brintat ua barrina si nci dda passat me in sa schina e si nde tocat in cu. Ma ita menciale che sei? Ah? Da chi ni predico eo, istrucos a sa pedra? No! Sa scomunica pappavi, disietu in su momentu, e t'at a fai scramentu! E noi? Bellu, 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 poi si bellu. Ddu sciu, ddu sciu, ddu sciu, ddu sciu, ddu sciu, gràtzias. Innoi sì, chi ndi pesas a sruecus, coram populo, e cantas s'inghitzu de sa scomunioni maggiori. S'inghitzu de sa scomunioni maggiori. E vostei est cunvintu chi 'olit fai sa scomunioni? Ita chi ti fatza deu? Ddis apu fatu s'elencu e fatu sa cantzoni. Ddis apu nau de su dimoniu, de is stròddius. E ita ddu ddus sparu? Deu seu predi, no est chi fatzu. Non mi cunfundas però, Perpetua. No, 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 deu 'ollu sceti chi vostei siat propriu cunvintu ca 'olit fai una scomunioni propriu, sa scomunica, naraus. E ita ti si fatu? Ddu spiegu a punta de sa faci. No, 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 certu, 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 deu no 'ollu, deu no 'ollu. Perpetua, non mi cunfundas, deu seu giai cunfundiu de natura. No, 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 deu 'ollu chi vostei siat propriu cunvintu chi no arribit mai sa dì De pentzai, cuss'orta seu stetiu tropu esagerau. Esagerau, mi nd'ant pigau totu. E certu, e sciadau. Eh, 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 spegus mi nd'ant pigau. Eh, spegus, e poi nc'est de pentzai che a is atrus sacerdotus ant pigau puru sa deguma. Sa deguma! Sa deguma. Sa deguma maladittu siat. Eh, sa deguma. Su proventi. Mi nd'at pigau sa deguma. Sa deguma. Su stipendium mium e tuum puru, poita tui puru papas su chi nci papas is pedes a mesa. Mi ndi liant sa deguma. E imoi? Puru spegus! No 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 si fait sa scomunioni si fait sa si fait sa scomunioni canta Aspetta aspetta candu depu cantai ah certu candu depu cantai e certu a sinnali poneus unu sinnali ddu feus candu deu nau Cumenti apu nau prima, ma ita mi nc'at chi siat chini predicu de strucus o sa pedra sa scomunica maggiori ti fatzu po scramentu e t'at a fai scramentu? Cussa cosa? Cussa, cumenti arribat innia deu fatzu artzu is bratzus Dda fadeus una prova? Dai, fadeus una prova, provaus, dai, dai. No atentzioni Perpetua ca tu ses ignorante e non ti cumprendis, che deu dda fatzu naturali naturali, no? Cumenti chi fia chistionendi in domu. Pronta ses? Dai, pronta. Nd'ant a fai scramentu e tui partis. E deu partu, dai. Dognunu po contu suu. Va va. Duncas, atentzioni chi ddu fatzu naturali, eh. Ma ita mi nc'at chi seu? A chini predicu eo. A is truncus, a sa pedra, sa scomunica papavi, disietu in su mamentu, e nd'ant a fai scramentu, canta, canta. Abomine tellate sententiae interdite suspensioni, maledictus in igne aeternum cum malis et tentationis desperditio demoniorum per ognia saecula saeculorum. Prestu Perpetua! Bite mi-ndi is candeleddas, labai ca funt tres asuta 'e su faristou, ua groga e duas nieddas, cumentzai-ddas ad allui giai chi seis ingui, arregollei su briariu, is arresponsorius cun s'antifonariu, sa cappa de pontificali, chi ti strecus cantu ndi ddu ai, ca deu tengiu innoi giai sa scrittura de is profetas. Is oratzionis sercatas, is brebus de Salamoni, is salmus sabatinus, is salmus sabatinus, curri, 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 curri! Non contat oratzioni, cosa chi apu fatu eo. Ah, Alfea beta, agios oteu, mega solfe eleison, imuas, copua e gimmas, disperdizio demoniorum. Don Maio Sanna, is librus Don Maio Sanna, Don Maio Sanna, Don Maio Sanna chi ant a tremmi che sa canna totu is contribullaus. Virtus psalmorum martirizzaus is iscritus de predi Giacu. Immoi 'os ap'a fai biri S'onnipotèntzia mia! Cun totu sa teologia chi portu ananta 'e is ogus! Deu! Predi Antiogu! Eppuru non mi seu praxu, no, no, no. Non mi, no, eh, non mi, non mi praxit, detto, beh! Capa mi bidi Don Fausto Siddi no ddi praxu. Mi bidi u atru. A mei mi praxiat ma. No, no fiat cosa de crei, no est cosa po mei. Parriat cosa bella, fustei fiat propriu diaici postu, no, ah beh beh, no fiat Ma no est cosa po mei, mi pongiu a zerriai, no ma no mi connoscint, si ponint a arriri, no no, no est cosa po mei. Perché sceti fadendi sa prova mi ndi fia sartiendi su coru. Ma poita no fadeus comenti faint totus? Mi nd'ant liau is pegus, tzerriaus is carabineris. Una cosa normali. No est cosa po mei. Non ti fai nudda, no. Chi fustei non ci dda fai, chi... Non est chi non ci dda fatzu, no est su naturali. No, chi fustei non tenit sa frotza propriu de ddu nai. No est su naturali. No, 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 non fai nudda, non fai nudda, dai. Fradi miu che so bravu. No, est po cussu chi deu femu narendi, deu 'ollu chi fustei siat cunvintu, poita po fai una scomunioni ci 'olit propriu figau, eh. No, est Tocat a essi propriu omini. Seu u predi, Eh no, ndi no fai nudda, deu mi Seu Savonarola po nai. Eh eh Deu predi Antiogu, tantu, datu, sigumenti no no seus prus fadendi sa, deu pigu su su mandau chi m'at donau sa piciochedda, andu in coxina e mi pongiu a coxinai, no fai nudda. Ah, ddu at cosa papai? Eh certu ca ddu at, non ddu sciu ita nc'est però de su fragu parrit petza 'e brebei. No, in capa 'e crabiu, capa 'e crabiu, de su fragu propriu eh. Bah, deu andu a coxinai. Peppe! Ite mi ndi nau cussu papirottu? In capa 'e craba. Tu no dd'as cumprendiu, no? Tu no dd'as cumprendiu poita custu est unu sfregiu. Eh, tu no connoscis su mali Perpetua. Tu ses una femina 'ona e no connoscis su dimoniu cantu faci tenit. Custu est unu sfregiu. No, ma ita pentzendi. Ita seu pentzendi? Tu ddu scis ita ses Perpetua? No. Tu ses comenti cussa cosa chi cumentzat cun sa littera N. E ita? Tui ses ingenua! Tui ses ingenua! Custu est sfregiu chi mi funt fadendi! No, ma ita pentzendi? Poita mi nd'ant liau is pegus, si ddus funt satzaus, ant pigau su matzamini e dd'ant betiu a nou po mi fai sfregiu! No, ca no est diaici! Citu dita! Ses tropu bona, ses tropu, ses priva de malesa, no connoscis sa malizia, ma su mundu e si est mau su mundu, su predi si fait prus mau de su mundu puru. Toca ca cumantzaus! Cumantzaus? Aduncas Incumantzeus! Abominete latae sententiae interdite suspensioni, censura de ogni incrementia e interditio demoniorum per ognia secula seculorum. Siant iscomunigaus e anatematizaus. Censura de dogna incremenzia de scomunioi maggiori chi ddi fessit fruminada de sa curia di Arroma sa cun totu sa cambarada de papas, cadrinalis e tzaramonieris, deu ddu nau e dd'arrapitu, siant iscomunigaus e anatematizaus totu is chi funt brintaus in s'aca de su vicariu, siant iscomunigaus e anatematizaus totu is capus de ladronis, a chini scidiat e a chini scidi su chi mi nd'ant liau e no dd'ant arrelatau, siant iscomunigaus e anatematizaus is chi ant donadu agiudu o calincunu cuntzillu siat babbu o siat fillu e candu si nau a totus s'at a intendi de seguru mascus e feminas e si de is pegus mius e si de is pegus mius calincunu dd'ant ociu Siat iscomunigau chini totu nd'at papau, siat a prangiu siat a cena, e at a patì sa pena comenti chi essit pisciau in su Sancta Santorum. Tui canta, Nichilis de mutationis. Nichilis mutationi percussione clericorum. Siant Iscomunigaus e anatematizaus a chini nd'at fatu prexu, siat acanta siat atesu, is chi si ndi funt arrisius e is chi si nd'ant arrì, de manera chi passit sa scomunioni de is babbais a is mammais de generatzioni in generatzioni, ddus intregu a Berzebù! Missus e mincidissus, dragones et homines abissus, spiritus procellosus, strepitus et stridoris dentium blasfemantum et stridentium, Custu est nai, poita ca siant abruschiaus comente s'abruschiant spronis. Est latinu. Subter, supra, inter et foris in carbonibus devonatoribus. E po essi de sinnali. Innoi, deu 'etu a terra totu scandeveddas, missa, totu cussu chi fait e dda partint diaici. Poita ca siant apetigaus issus, fillus de perditzioni! Maledictus et in aeternum cum malis et tentationis et stercus demoniorum per omnia saecula saeculorum! Canta! Tronus! Lampus! Estracia! E bentu de dogna genia ddus potzant acumpangiai! Et in testimonium veritatis siant cum malandrinis aqua, sulfur et ignis et gehennam sempiternam, custu no ddu sciu ita 'olit nai, e cun omnibus perditis, de cussu chi apu nau ainnantis, diabolibus et spiritis, rumoribus et terremotus tengant a bius e a mortus per eurundem et ipsorum per omnia saecula saeculorum. E ita pentzasta ca ca brullamu? Ah? Non mi pigant po macu candu ddus predicamu. E no ancora nudda su sciacu! No ancora nudda! Immoi s'ant a intendi fràsias e maleditzionis de s'annu de Mrechesedecu. Immoi 'ollu biri chini est aici balenti de nos ispiridai. De is frastimus bos apo a bravatai! Aspetta, Paloma. Lassami stare. Eh? Eh no, deo non la voglio toccare, questo è pretenzioso. Non mi tocchi! Ci arrivo per conto mio. No, no. Trisinente. Eh. Oh, cammini con sto fuoco. Oh Gesù Giuseppe. Vostè si naviga da troppo, pretenzioso. Tocca a parlare chi è? Manca parente, sta scomunica, però chi è? Eh. Cava non mi conta. Basta, non mi conta. Basta. Non so più darmi per un nome. Mi, mamma è entrata. Intanto male. Oh, te mannai, perpetua. Te mannai, zerria su prete. E non fatesi fermare perpetua. Tocca da sesire, sa scomunia al maggiore, tocca da fai tutto, liggi lui. Sa parti il latino, liggi da lui. Devo canto da in respiro intro. Resti, surgite, surgite. A voce bella alta. Oh. Surgite, zungue, setangue, sette ladrone, sette furunque. Repetunde de abitaculi sette in sordi bus ordescant. Et nunque compagimini morianta impenitentes et non amplius revertimini. Che gusto in che zicchirrio dei sbarra. Gusto in è latino. Et oculis sprepedatis, sint in cornibus fruconatis, et satana sinistris quadrigentur, comburescat et mulieres ne catturas. Cavunteguas pibiruda. Latino medievale. Disperdantur, percutiantur, malus genius viperarum, sciumbullatis et delegatis, hominis et feminibus, confunibus accollaturis, in spelonca sempiterna, nunca fora, fugatura. Troncoso! E astuasa! Boghinti vampa de foco più! Surgite! Balam! De fornacibus crucifigite latrones cui vicarium fura verunt et omnibus disperdimini nisi totum reliquimini unde tunde disurpare contristatus stimulantium nec nec quamque salvos fieri eurundem ac flagellis animis et corporibus frigoribus et tempestate fame siti et nuditate et nunquam pace minessimo sepira capesi cantano. Surgite per aquilonibus et omnibus contra amicite. È fatta, sa scomunica è fatta. No, se manti voltai questo. No, non mi frimo. Non mi frimo. No, c'è sto ponte billetto che mi sei che mi sei sinnao. Eh, se sto discorso vuoi smascos o vuoi sfemmias. Attenzione che questa cosa ci da vendi. Però cosa arrabbato essere impoveritos. Cioè se sto discorso vuoi smascos o vuoi sfemmias. Vuoi smascos o vuoi sfemmias. Ma come pensavo quest'altra cosa pure, no? Con questo sono malandrino, si se ne conto che vale sa soprattutto si abbona di buon sa muscanzaria. Bravo. Ah, smascos. Sabate dei smascos. De innoi si bint sceti mascus. E lègiu puru. Stizia si bivit. Dogna 'orta chi andas a circai femmina allena po fai su mabi crabinu, mancai calincunu no est de Masuddas. Cussa cosa chi portais non ndi dd'ogheit prus e ca is cais acrobaus atureis totu is dus. Satana! Satana! Brutta bestia! Cun dolori, cun furori si 'ongiat sempri molestia, o si trumentit dogna dì a mangianu a merì, cun centi un martoriu, poita ca tzerriat Sagittari! Aici at a essi su fini, aici at a morri chini o cuntzillau o imbiau is crabas nd'at liau. E quindi de tanti ogu chi mai paxi at a tenni ni arraposu ddu. E custu srebat po is mascus. Po is femias. Ita apu a nai immoi a is eguas cornudas, eh? Mincia chi s'at parau. De condia sa 'idda cun centumilla maneras de lussuria! E disonestadi! Ca tenzu finza bregungia de ddu nai me in s'artari. Si nd'andais in Casteddu. Mamma, seu partendi, seu andendi a Casteddu. Totus a Casteddu, a Casteddu, a Casteddu. Si nd'andais a Casteddu, e ita nca fadeis innì? Na chi andant a srebì. Unu diaulu a paga assai! E sceti po presarriai. Eh, o si feis scrapuddai. De pustis ca su sennori cavalleri os'at apicigau su mabi furisteri. E immoi? Ita est intre sa 'idda totu custu farringiu? Totu su logu est pringiu e acanta de sciapai nc'est chi s'at parau e tirau a segus de carru. E sa. Beccus, futtudus, eh? Ita moventi chi seis. E puru giu ddu scieis ca su caratteri miu tenit tenit s'autoridadi de torrai su mortu a biu! Mellus e duncas malignus e discannotus Giovesit de cummai po fintzas is sacerdotus. Bellu, bellu, bellu. Tocat ad andai. No, no, serra secca, serra secca, mi depu cunvocai, mi depu cunvocai, serra secca! E bosu, Santu Lusciori, chi ses su santu miu protettori, chi ses tanti diciosu, ses tanti poderosu in celu, in terra, in mari, fademiddu su favori, chi totus De su puntori. Bròciant conca a pari. fadeis sa gràtzia s'apo a fai una grandu festa, cun cuetus, tamburinus, sonadas e grandu festa. Mirai, mirai, si miticoi no m'alcantzais sa gràtzia, deu bivu a Santu Cristou e bosu Zaniccia abarrais sou sou. Un'atra cosa puru, si lassu sene lantia a su scuru, tui canta, canta ca ci ses, canta, canta, canta. Succide balante fornacibus, Uccide ladrones. Daniela, tu sei la sorella di